Нӕ бӕстӕ, нӕ республикӕйы ахуырады ног фӕрнӕйдзаг къахдзӕф у Алайнаг гимназ. Йӕ сӕйраг хӕс у ирон ӕвзаджы райрӕзтыл ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладыл бакусын. Ахуыргӕнджытӕ архайынц ӕрмӕст ӕвзаг бахъахъхъӕныныл нӕ, фӕлӕ ма фидӕны йӕ адӕмӕн ӕмӕ Фыдыбӕстӕйӕн кад чи кӕндзӕн, ахӕм фӕсивӕды схъомыл кӕныныл дӕр. Ӕнӕбафиппайгӕ нӕй, афӕдзы размӕ дӕр ма ирон ӕвзагыл дыууӕ ныхасӕй фылдӕр чи нӕ зыдта, уыцы ахуырдзаутӕ ныр алфавиты алы дамгъӕй дӕр ӕнцонтӕй пайда кӕнынц. Ахуыргӕнӕндоны ӕнтыстдзинӕдтӕ йӕхи цӕстӕй федта, ӕддаг бакастӕй дӕр ӕцӕгӕлайнаджы хуызӕн чи у, мӕ уыцы мкусӕг Биджелты Бертӕ. Цыппар ахатт кӕнӕм дыууӕйыл, рауайдзӕн нӕм аст. Ӕфтауын, ӕппарын, хатт ӕмӕ дих кӕнын, математикӕ иронау ахуыр кӕнын Алайнаг гимназы дыккӕгӕм къласы ахуырдзаутӕм ӕмӕ сӕ ныййарджытӕм кӕд раздӕр ӕнӕбакӕнгӕ хъуыддаг каст, уӕд ныр уый хъуыды дӕр нал кӕнынц. Хынцинӕгты уырыссаг нӕмттӕ сӕ рох дӕр авӕййынц. Уыди мӕм ӕртӕ сывӕллоны, кӕцытӕ ӕппындӕр нӕ зыдтой иронау дзурын. Ныр сӕм куы байхъусай, куыд ӕй федтат, афтӕмӕй сӕм куы байхъусай, уӕд тынг дзӕбӕх зонынц иронау, ӕмбаргӕ дӕр нӕ кодтой, дзургӕ дӕр нӕ кодтой, кӕмдӕр нӕм кӕугӕ дӕр-иу акодтой. Тӕккӕ сӕм куы байхъусай, уӕд ничи зӕгъдзӕн, мӕнӕ кӕддӕр фарон ӕрбацыдысты ӕмӕ ацы сывӕллӕттӕ иронау дзырдтой, афтӕ сыгъдӕг дзурынц. Ой, ӕз хонын ӕнтыстдзинад. Сывӕллӕттӕ тынг хорз арӕхсынц алы терминтӕ тынг хорз зонынц, математикӕйы терминтӕ. Ӕртыккӕгӕм къласы математикӕ райдайдзысты куыд иронау, афтӕ уырыссагау дӕр ахуыр кӕнын. Цыппӕрӕм къласы та рахиздзысты ӕрмӕст уырыссагмӕ. Нырма уал математикӕ ахуыр кӕнынц ӕрмӕст иронау. Фыццаг хатгӕнӕг, дыккаг хатгӕнӕг, хатӕггаджы нысаниуӕг. Бирӕ хистӕртӕ ацы зын дзырдтӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Алайнаг гимназы ахуырдзаутӕ та ацы хынцинӕгтӕ цӕстыфӕныкъуылдмӕ анымайынц. Дыууӕ азмӕ сывӕллӕттӕ фӕцалх сты иннӕ предметтӕ дӕр иронау ахуыр кӕныныл. Ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уый сывӕллӕттӕн ӕххуыс йеддӕмӕ къуылымпыдзинадӕй ницы хӕссы. Гимназы ахуырдзаутӕ ӕнцонӕй рахизынц иронӕй уырыссагмӕ, уырыссагӕй та ирон ӕвзагмӕ. Сӕ уӕгъд рӕстӕджы дӕр сӕхимидӕг дзурынц иронау. Ныртӕккӕ гимназы фыццӕгӕм кълӕстӕ сты ӕртӕ, дыккӕгӕмтӕ та дыууӕ. Алкӕцыйы дӕр дзы ахуыр кӕны фӕйнӕ дыууын сывӕллоны. Фыццӕгӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ кӕронмӕ сахуыр кодтой абетӕ ӕмӕ азбукӕ. Уыцы дыууӕ чиныгӕн абон загътой хӕрзбон. Абон ацы бӕрӕгбон у абетӕ ӕмӕ азбукӕйы тыххӕй. Абон хӕрзбон зӕгъӕм абетӕ ӕмӕ азбукӕйӕн. Мах базыдтам, куыд дамгъӕтӕ фыссын, куыд кӕсын хъӕуы. Абон фӕндараст кӕнӕм чиныг Абетӕ ӕмӕ азбукӕ. Ай мӕ къухы и дамгъӕтӕ. Ӕппӕты фылдӕр цавӕр дамгъӕ уарзыс? Т. Ӕнӕмӕнг цы предметтӕ ахуыр хъуамӕ кӕной, уымӕй уӕлдай ма гимназы кусынц алыхуызон уӕлӕмхасӕн секцитӕ, театралон, литературон, мультипликацион, музыкалон ӕмӕ нывкӕныны студитӕ, кафджыты, шахмӕтты, информатикӕ, англисаг ӕвзаг ӕмӕ гимнастикӕйы къордтӕ. Уӕлдай цымыдис сывӕллӕттӕ вӕййынц ӕрмдӕсныты къорды. Ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ам се нгуылдзтӕ фӕцалх вӕййынц лыстӕг куыстытӕ кӕныныл. Цы саразынц, уый та равӕрынц равдыстыты. Сӕ куыстыты экспозици гом вӕййы ӕппынӕдзух. Ныййарджытӕ дӕр сывӕллӕтты ахуыры хатдзӕгтӕй разы сты. Алайнаг гимназы директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ, дыууӕ азмӕ гимназ равдыста хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Бинонты хсӕн ис, се ртыккаг сывӕллоны дӕр чи хъавы ӕрбакӕнынмӕ ног ахуырадон азы ацы ранмӕ, ахӕмтӕ. Абон, ӕвӕццӕгӕн, мӕ уӕндонӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ ацы скъолайы куыст йӕ фӕстиуджытӕм гӕсгӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ зӕрдӕ цӕуылдӕриддӕр дардтам, уыдон ӕххӕст кӕны. Уымӕн ӕмӕ йе абаргӕйӕ уӕддӕр ахуыргӕнӕг ахуыргӕнӕг у ӕмӕ кӕм йе мкусджыты фӕрсы, кӕм ӕндӕр скъолаты кусджыты фӕрсы. Ӕмӕ афтӕ хатдзӕгтӕгӕнгӕйӕ мах уынӕм, ӕмӕ ацы скъолайы ахуырдзаутӕ Куыд ӕмбӕлы, афтӕ ахуыры процессы дӕр архайынц, стӕй сын цы мбӕлы ахуыры процессмӕ гӕсгӕ уыцы фӕстиуджытӕй иунӕг скъолайы дӕр ӕвӕццӕгӕн дӕлдӕр ӕмӕ цауддӕр не сты. Сентябры ма Алайнаг гимназы байгом уыдзысты дыууӕ фыццӕгӕм къласы. Фӕлӕ та ацы скъоламӕ йӕ хъӕбулы раттын кӕй бафӕнда, уыдоны нымӕц зынгӕ фылдӕр уыдзӕн. Алы аз куыд вӕййы, ныр дӕр та афтӕ. Биджелты Бертӕ, Козаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ.